Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn nyɔk lät part 2 nyɔk. Ce̱tkɛ ma guic kɔn ɔ. Ni cia kun ɛn gua̱a̱ mi kɛ kɔn diaal kɛ kɔn student ni. Ca la nhial gua̱a̱ mi ɛn cäŋ ba tok kɛ jɛ. Ba tok kɛ pay 2 kä cäŋ 1, 2027. Ɛn ta̱a̱ ba tok kɛ jɛ. Ɛn mi ce̱tkɛ ni mi. Mi guic kɔn ɛ ŋa̱t kä mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ca na lath thi̱n. Ŋäc kɔn ni wän kä ni wän latdɛ la lɛt la ci thiakä kä bɛc ɛ bä mɛth kä go̱o̱rɛ wee ca ɣɔri. Ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ jɛn kun a riw nɛɛni diaal ku ɛ boring ɛlɔ̱ŋ. Wi̱i̱ kɔn gua̱a̱ mi te ca ku lɛl puɔ̱ɔ̱r thɔɔth ɛn wee ca ɣɔr kɛ tɔ̱ni kä lɔŋ video ni ku cam gua̱a̱. Kɛ puɔ̱ɔ̱r thɔɔth ɛn wä kɛn kä di, wä kɛn kä 8000. Ɛn ciɛ nɛ go̱o̱r bi lɛt ala puɔ̱ny cɔt video ni tɔnɔ cu yudu cu cak lɛl kɛ. Ku mi nanan lɔŋ ma ɛn diɔ̱ɔ̱ŋ bä yio̱k ɛn kui̱ kɛ lɔŋ bä. Bɛ nyuɔth yio̱w yɔ. Bɛ nyuɔth yio̱w lɔŋ video, lɔŋ video jɛn ku focus ɛn lɔŋ. Ɛn gua kä nyuɔth yɛ. Kä tɔnɔ gua mɔnɔ. Ɛ kɛn yio̱w tin dɔ̱ŋ la bɛɛr tɔ̱tɔ̱nä mi ci raan lɛl lo̱ŋ rɛy pay kɛl. Di yio̱w ti ŋuan di kɛn ben kä ji̱ bä. Cäŋ ɛ yio̱w ti ki̱n raan rɔw di kɛn ben mi kuay support lo̱ŋ ɛna. La bi ɣɔn ku kɛn ti thi̱n tɔ̱tɔ̱nɛ kɛn yio̱w tin dɔ̱ŋ cɛ lät rɛy pay ɛmɛnɛ. Rɛy pay wa, you know. So can lɛl lo̱ŋ. Thank you.